This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja 5 tarík Epril 2015, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Bormar búçor komiconore armata noiya banaibólla dostokot gorí goijjé dawa. Buniyadi azadire hom gorí Buddhist muzahabi hastir tokriror uore goijjé pabondi. Ancto zon Bormar manúic edde Adam códor ekzon dórat foijjé Chittagong-ot. Hóboror kúlasa. Búçor komicon kanun mozim bekanuni de yián buzáibar boirok uggúa decóittar hórkotore borái dibar somace rehbari gorí intezam goijjé, zibát búçor komiconore ain kanun mozim noiya amolot aníbolla aijja duijja 2 baze Rengunot asé de Tamwe mazé decóitta ókkole dostokot gorí dawa goijjé. Búçor komiconor e dahottí hoek din age nosoli koum ancto zonore komicon membar hísafe zimma diyé. Distrik edde divizon ókkolot zimma ada goríbolla hoi presidentor hókumor uore amol gorí komicon membar inore parliamentottí pakka goijjé de. Hókumotor torfottí endilla komicon membar noiya rakíleyó búçor fura komicon ibá ain kanun mozin banaiyé de no de tolla noiya bana foribó hoi hórkot goróiya ókkole dawa goijjé. Ze búçor komicon uáye dóla toittaka dóroiya ókkol bút di no faribó hoi faisala goijjé. Hórkot goróiya somaji daiye eteraz goríbar tokrir edde dostokot zoma goríbar intezam Rengunot Tamwittí cúru goijjé de endilla aró zaga ókkolot goríbar irada goijjé. Decór bout muzahabi hastir murubbi daiye Thor Cúiya uar tokrir bon goijjé de yián Amerikat asé de Freedom House or daiye eteraz gorí inkar gorí diyé. UN or insani hókor hás nomaindare duniyaiye zane fán izzotor uore háni aiyé de endilla lofzo loi beizzoti goijjé de Thor Wiratur uore pabondi no lagai Thor Cúiya uare muzahabi hastir murubbi daiye seza diyé buli Eprilor 2 tarikot niyalai diyé de Freedom House or elannamat likké. Fura duniyait azadir hókor babote nozor di raikké de Freedom House or daiye niyalai diyé de elannamat Thor Cúiya uar tokrir bon goijjé de hórkot yián hókumotore tonkid goré de muzahabi hasti ókkolore nicana banai seza dedde. Hókumotor edikar ókkolor uore eteraz zaher goré de muzahabi hasti ókkolore Bormar hókumote pabondi lagaibar irada loi sai suti seza dedde yián Thor Cúiya uar tokrir bon goijjé de yiáne icára gorí diyé. Muzahabi hastir murubbi daiye Thor Cúiya uare to seza diyé, lekin fura duniyair montí UN or hás nomaindar izzotor uore háni goijjé de ektorfa fosón Thor Wiratur kelaf honó ekkán karwai aijjó no goré. Zibáye fura Bormat lakkúa cák bori zagói fán naforoti tokrir ókkol gorát asé. Decór bout muzahabir murubbi daiye tokrir bon goijjé de yiánor osol waja mozbut no ói baade ain kanun mozin saileyó 2008-or ain kanunot asé de muzahabi azadir niyomor ulta goré fán óiye buli Japanot toitta foóñiccé de Thor Cúiya uaye Voice of America re hoiyé. Mobir mazé fuñza goittó de yá Thor Cúiya uaye Bormar mazé insani hókor kelaf jurum ókkol ódde inor babote manúic zone zane fán tokrir gorát tákito hoiyó Freedom House e elannamat likké. Ín baade talimor ain kanun bodolibálla horotal goijjé de foróinna fuain ókkolore Thor Cúiya uaye emdadi modot ókkol diyé ar manúic dhola ói icca zaher gorí fare de hókore kodor no goré de hókumotoré yó eteraz goijjé buli Freedom House e elan goijjé. Bangladecót Bormar ekulti bekanuni goillé de Bormar manúic ancto zon edde ítarare Bangladesh foóñsaiyé dé Bangladecóitta Adam Códor ekzonoré gelle háilla Bangladecór edikar ókkole dóri félaiyé. Manúic inoré gelle háilla Chittagongor Cáh Alom fulor ere talacir dórattí andacá gorí dóri félaiyé buli Bokuliya fulicor dhoóñr Muhámmod Muhsine hoiyé. Koksbazarot táke dé Adam Códor zibá 22 bosóijja Husin Muhámmod Jasin asé, íbaye manúic inoré far goráiye dé. Bormár ekulor buli hoi buzá za dé manúic iín gelle bicíbbare Nabdoijja farai Chittagongor ere foóñicce, ítararé ehón Bakuliya gañratot bon gorí raikké. Gelle Maric 1 maicot morotfuain 319 zon, miyalafuain 129 zon edde gurafuain 68 zon, bekkúne 514 zonoré Bangla címa soñí BGB ye Bormát gosái diyé buli Teknafot asé dé BGB gañti 42or dhoóñr Abu Rasel Siddike hoiyé. Follow us for more updates.